Okay, today we will discuss about um, the scientific status of education. We will divide into two the categories of education: education as practice and education as science. Okay, I will share the presentation. Okay, can you see my presentation? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. I will try to deliver a presentation in two languages, in English and also in Bahasa Indonesia. So you will have a more good understanding about what I'm saying about this topic today. Okay. The title that I give to my presentation is Education as a Field of Studies and Science. And we need to consider about the basic concept of science before we try to categorize education as science, and then try to categorize education as what is it, as practice. But before we discuss about this, I think you will remember, if you look at our previous meeting, that I already tried to divide the two categories of educations. If you remember about the nature of educations, there are four nature of the basic nature of education. Education as what is it, as social institutions, and then education as a system, and the third is education as a field of studies or as a science, and then education as a practice. And the last two concept of educations, the nature of educations, education as science or education as a field of studies, and education as practice, we will try to have a good comparison about these two dimensions in our meeting today. Nah, kalau Anda masih ingat di pertemuan yang dulu, yang kemarin, bahwa ada 4 pengertian dasar dari pendidikan. Satu, pendidikan terkait dengan atau pendidikan disebut sebagai peranata sosial atau social institution. Kemudian pendidikan dilihat sebagai satu sistem, begitu ya. Consists of several basic element of education. For example, teachers, students, curriculum, learning practices, learning environment, assessment, learning management, policy, and so on and so on. Itu ada banyak kalau kita lihat dari varieties of the basic element of educations. Nah, kemudian yang ketiga, the third nature of education. Uh, Education should be seen as a science or as a field of studies, or as a discipline. Jadi pendidikan mesti dilihat sebagai satu bidang kajian keilmuan, sebagai ilmu, as a science, yang karena dia menjadi ilmu, maka teacher will have a good foundation, epistemological foundation on how to teach properly their student um, in schools and within the classroom. Dan karena itu, maka guru akan bisa punya fondasi keilmuan yang bagus, ya, epistemological foundation or scientific foundations, yang bisa dipakai oleh guru untuk mengajar dengan baik di sekolah maupun di kelas masing-masing. Nah, kemudian juga the fourth nature of education, that we can see education as a practice. That is the practical dimension of education. The third is the theoretical or the scientific dimension of education. The fourth is the practical dimension of education. Nah, itu terdiri dari how you teach your student. Bagaimana Anda mempraktikkan ngajar itu. And it should be based on a rigorous and strong epistemological basis. Jadi pendidikan baik sebagai ilmu maupun sebagai praktik itu adalah satu koin yang sama, dua sisi mata uang yang sama, yang saling menguatkan satu sama lain, and we cannot separate both of them. If you want a good education, you should have a strong epistemological foundation of education, and good theories of education will have no meaningful significant education without a good practice. Jadi nggak bisa hanya mengandalkan satu bagian saja. Jadi ilmu pengetahuan saja,
oke, tapi dia nggak akan oke banget itu kalau kemudian tidak dipraktikkan. Dan praktik juga nggak akan optimal kalau dia tidak based on rigorous scientific knowledge atau scientific theory, scientific approach in education. Nah, sekarang kita ke bagian yang ilmu ya. What is science? What is science? In essence, science is a discipline that focuses in one specific field of studies that try to analyze and develop the field based on scientific principles and methods. Jadi yang disebut sebagai sains atau bidang ilmu ya, field of studies itu adalah satu disiplin, satu bidang yang dia fokus pada satu bidang yang sifatnya spesifik, sangat spesifik, yang kemudian dikaji dan dikembangkan gitu ya. Berdasarkan pada prinsip-prinsip ilmiah dan metode ilmiah. So science, jadi kita kalau misalnya why we classified education as science, maka kita bisa jawab bahwa education can be classified as science because education focuses in a specific field of studies uh, and try to analyze, try to develop this field of studies based on scientific principles and methods. Jadi pendidikan itu bisa disebut sebagai satu bidang ilmu karena dia fokus pada satu hal yang sangat spesifik. And we can differentiate this specific field of education compared to other fields of studies. Nah, kita bisa membandingkan secara dibandingkan dengan bidang ilmu yang lain. Jadi kalau nanti kita lihat bidang apa sih yang sangat spesifik di pendidikan, nanti akan berbeda dengan bidang yang lain. We can differentiate education compared to biology, for example. Biology involves or refers to the study of what is it, the biological uh, biological creatures. For example, about the animals, about the plants, about yes, many things that live on Earth. That is the basic or the main focus of biology, and it will be different with uh, what is it, mathematics, for example, will be different with arts, akan beda dengan seni, akan beda dengan kimia dan sejenisnya, and will be different with educations. Nah, sekarang kita untuk bisa untuk bisa menyebut suatu bidang itu sebagai bidang ilmu pengetahuan ya, we can classify it a specific field as a science. It should meet the four basic criteria of scientific knowledge. Jadi harus memenuhi 4 kriteria dasar dari ilmu pengetahuan yang ilmiah. Yang kalau kemudian lepas, ada salah satu hal yang tidak terpenuhi, maka nggak bisa disebut sebagai bidang keilmuan. If education cannot meet these 4 basic criteria of scientific knowledge, so we cannot name education as a science, we cannot name education as a field of studies, even we cannot name education as a discipline. Nggak bisa itu. Nah, the basic criteria of scientific knowledge, it should has an object of study. Jadi yang pertama syaratnya untuk menjadi satu bidang keilmuan itu harus punya objek kajian yang jelas, a clear object of study. For example, humans. Human will be maybe the most the most wide range of scientific activity when scholars try to focus on human and then produce several field of studies. Jadi manusia itu mungkin menjadi salah satu yang paling menjadi perhatian banyak pihak ya, dari para akademisi, para ilmuwan begitu untuk menjadikannya sebagai satu fokus kajian gitu dan akhirnya bisa menghasilkan banyak bidang keilmuan. Itu termasuk pendidikan, termasuk sosiologi, psikologi, kemudian religious studies,
arts, cultures, humanities, dan macam-macam itu, languages, macam-macam. Itu sebenarnya fokusnya ke manusia. Cuma kemudian bagian manusia yang mana yang dia menjadi fokus dari tiap-tiap bidang keilmuan itu. Nah, itu pasti ada perbedaannya. Nah, again, the first basic criteria of scientific knowledge should have an object of study, human, natural things, uh, and so on and so on. The second basic criteria of scientific knowledge is scientific truth. Jadi kalau yang pertama sudah terpenuhi bahwa punya objek yang sifatnya spesifik, maka syarat yang kedua untuk bisa disebut sebagai ilmu pengetahuan, sesuatu itu ya, eh, sesuatu itu atau bidang itu, of field itu harus punya kebenaran ilmiah. Eh, Certain field of study should hold strongly what we call a scientific truth. Harus memegang dengan kuat yang disebut sebagai scientific truth, kebenaran ilmiah. Nah, eh, kebenaran ilmiah itu banyak. We have varieties of scientific truth based on our studies in, especially in philosophy of science. Jadi ada banyak varian, banyak ragam, banyak jenis dari kebenaran ilmiah. And there is no single truth in science. Jadi dan nggak ada kebenaran yang sebenarnya tunggal di dalam sains. Gitu ya. Nah ini saya sebutkan beberapa. The first school of thought in scientific truth is empiricism, and then idealism, humanism, scientific, and several scientific paradigms. Yang pertama itu empiricism, atau yang kita sebut sebagai empirisme. Empirisme itu menyatakan bahwa kebenaran itu terletak pada eh, sesuatu yang sifatnya empirik. Sesuatu yang sifatnya empirik. Empirical based evidence is the only source of truth. Gitu ya. Jadi sumber kebenaran itu menurut empirisme adalah sesuatu yang sifatnya empiris. If you can see something, if you can hold something, if you can manipulate something, then you can classify uh, something you see, something you hold, something that you can manipulate as the empirical fact or the empirical evidence. Nah, itu sumber kebenaran. Jadi kalau menurut empirisme, yang disebut benar itu adalah sesuatu yang kita bisa lihat, kita bisa sentuh, kita bisa pegang, kita bisa manipulasi. Manipulasi dalam arti kita bisa mengukurnya, kita bisa mengubah, we can change the form, we can try to, what is it, to transform, to transmit, and so on and so on. Itu empirisisme itu kayak gitu. Nah, but the weakness of empiricism, tapi kelemahan dari empiricism itu, empiricism doesn't cover anything related to personal experience and personal beliefs. For example, what religious belief, for example, about your personal experience when you try to feel something. If you have a psychological experience, and then you can, what is it? Your experience will make you happy, will make you sad, will make you overwhelmed, and so on and so on. Empiricism doesn't relate to this kind of experience as the source of truth. Jadi kalau empirisisme kelemahannya maka dia tidak mengakui sesuatu yang tidak empiris, tidak empirical based evidence itu sebagai sumber kebenaran. Nah, contohnya adalah religious belief. In a very foundational teaching in Islam, for example, if we talk about paradise, talk about health, about the angel, God, reward and punishment in akhirat, for example, empiricism said that religious belief is something that we can classify as science. Gitu. Jadi keyakinan agama itu kalau menurut empirisisme nggak bisa disebut sebagai, atau kita nggak bisa classified sebagai sains, sebagai ilmu keilmuan, sebagai ilmu pengetahuan itu nggak bisa karena dia tidak empirical based evidence. Diskusi kita
tentang misalnya ajaran agama ya, surga neraka macam-macam itu bukan empirical based evidence kalau menurut empiricism. Nah, itu kelemahannya. The second weakness of empiricism is about uh, empiricism itu dia tidak mengakui juga hal-hal yang sifatnya personal itu sebagai the truly source of apa sih, the truly source of truth, itu sumber kebenaran itu nggak bisa. Jadi itu nggak empiris. Uh, Disebut nggak empiris. Misalnya adalah uh, for example, if we have uh, two different persons who are waiting for a bus in what is it, near the what is it, the campus, for example, and they will go to different places. The first person, when waiting for the bus coming, the first person, he or she feel that yes, like as business as usual, there's nothing different, because the first person don't have any appointment, uh, don't have any visits, any schedule of any meeting. So waiting for a bus for maybe 10, 20 or 30 minutes is okay. Nothing problem with the schedule of the bus. But the second persons um, are in a hurry, have a schedule, have a meeting with a very important person that will decide the success of his or her career, for example. So the experience of one person, the first person and the second person will be different. Uh, Jadi saya kasih contoh experience based apa namanya ya, of truth itu. Nah, ini yang kemudian nggak diakui oleh empiricisme. Jadi misalnya kalau ada dua orang yang sama-sama nunggu bis, yang satu itu nyantai saja karena dia nggak punya appointment, nggak punya janji, dia nggak terburu-buru juga, maka dia menganggap itu sebagai ya nunggu bis biasa itu. 10, 20, 30 menit itu menjadi ya masalah itu, no problem with the long time of waiting the bus, for example. Tapi yang kedua bermasalah itu. Karena dia punya janji yang dia terburu-buru harus segera, dan janji itu penting karena dia bisa menentukan karirnya gitu ya. Jadi these two persons are in the same situation, dalam situasi yang sama, secara empiris situasinya sama, sama-sama nunggu bus, but both of them have different situations that we cannot see in empirical evidence when they are writing the bus. Yang kita nggak bisa lihat ketika mereka menunggu bus itu. Maka sebenarnya yang semacam ini nggak diakui oleh empirisme, gitu ya. Kenapa? Karena sama-sama nunggu bis. Apa bedanya, gitu ya. Nah, itu kelemahan dari empirisme. Empirisme itu tidak bisa mengakui apa namanya religious teaching, religious belief as the other parts of the source of truth. Nggak bisa diakui sebagai sumber kebenaran yang lain selain sifatnya empiris. A personal experience will also in the same positions like the religious belief. Sama itu, pengalaman-pengalaman personal itu nggak diakui oleh empirisme, dia sebagai sumber kebenaran. Padahal orang itu benar-benar merasakan different experience, Ya, it's very possible that many people get along in the same situation, but they will have a very different experience, different feelings, different belief. Nah, itu yang kemudian kelemahan dari empirisisme. Nah, yang kemudian bisa mengatasi dari kelemahan empirisisme itu ya paham yang lain ya, the other theory of truth. Jadi teori kebenaran yang lain. Yang nanti kita akan bisa lihat itu masuk dalam kategori phenomenological truth. Kemudian juga bisa kita pahami sebagai apa namanya, metafisik source of truth. So, kebenaran metafisik ya, metafisik truth, phenomenological truth gitu ya, kebenaran-kebenaran begitu. Nah, ini empiricism, in order to be a good and a strong what is it, scientific truth for science, will have a strong
foundation for what it is, like science will be a strong and good foundation for science, like physics, chemistry, biology, astrophysics, um, which is yes, like geography and something like that. Jadi empirisme itu bisa menjadi dasar yang kuat, kebenaran yang kuat itu untuk hal-hal yang sifatnya memang empiris. Jadi objeknya itu empiris. But empirism cannot be uh, the solid foundation for other field of studies. Jadi nggak bisa dia jadi fondasi yang kuat untuk bidang kajian yang lain. Misalnya kok soal religious belief dia nggak bisa. Psikologi itu sebagian bisa, sebagian nggak bisa. Kemudian juga apa namanya? mm, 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 yes, eh filosofi ya, filosofi itu nggak semuanya kemudian bisa dia empirism gitu ya. Nah, itu ada macam-macam. Nah, ini kita lihat satu ada empiricism, yang kedua ada idealism, humanism, dan scientific paradigms. Nanti Anda bisa apa namanya mempelajarinya sendiri. Tapi intinya, the main point of this slide is to discuss about the main basic criteria of scientific knowledge. Once a field of study is claimed, and then it will be a good science. It should have an object of study, a clear object of study. And second, it should have or should be based on strong scientific. Yang kedua harus punya kebenaran, standar kebenaran gitu ya. Karena kalau nggak punya, bagaimana kita bisa menilai atau menghasilkan ilmu yang benar? Nah, gitu ya. Kalau nggak punya standar kebenaran nggak bisa gitu ya. Gitu ya. Sama halnya kayak orang ngajar ya. Kayak orang ngajar gitu. Kalau nggak punya standar kebenaran, maka which knowledge will you discuss with your students? Which skill will you deliver to your student? Will you transform and transmit for your students? Gitu. Nggak punya itu. Apa yang mesti saya ajarkan ke siswa? Kalau tidak dianggap sebagai, oh ini yang benar, maka dia nggak akan punya pegangan, akan diberikan kepada siswanya. Maka scientific truth atau the theories of truth, teori kebenaran itu harus ada di dalam atau sebagai salah satu syarat satu bidang tertentu untuk disebut sebagai ilmu pengetahuan. Kalau nggak memenuhi ini nggak bisa. Oke. And the third criteria of scientific knowledge is scientific method. Nah, uh, a package of scientific truth will be derived or will be translated into more technical, then we can call it as a scientific method. Jadi kebenaran ilmiah tadi itu, teori kebenaran itu, maka kemudian dia akan di-translate, akan diterjemahkan, will be derived, akan apa namanya, akan dijadikan dalam bentuk yang lebih teknis, more teknis. More methodological. Itu kalau dia kemudian tidak diterjemahkan menjadi gitu ya. Ada konsep bisa jalan kalau dia nggak dipraktikkan. Ada teori will be less meaningful if you cannot use it in practice. Nggak bisa gitu ya. Maka kemudian scientific truth should be derived translated in a scientific method. Nah, many scientific method we will try to the very basic concept of scientific method. The first is qualitative scan quantitative research, and then developmental, and then action research, and then evaluative research. Nah, ini metode ilmiah yang seorang apa namanya, seorang scholar, seorang intelektual yang ketika dia bergerak di dalam bidang pendidikan dan ingin mengkaji pendidikan, ingin mengembangkan pendidikan, maka satu dia harus jelas objeknya. Oh, objeknya ini jelas gitu ya. Standar kebenaran apa yang mau dipakai? Oh ya, ini. Mau tulisnya, mau fenomenologi, mau pastinya jelas itu. Nah, harus punya metode yang jelas. Tanpa metode,
dia nggak bisa ngapa itu menjadi guidance for researcher, guidance for academic, guidance for scientists in order uh, to study the field of studies. Jadi jangan menjadi panduan gitu ya. Qualitative research will have a different guidance compared to research. Developmental research will have a very distinct or different purpose of research compared to research. Gitu. Jadi nanti beda. Riset developmental research misalnya riset pengembangan, dia tujuannya beda. Dia lebih pada how to produce something. Dia how to produce learning produce learning equipment for teacher, produce assessment technique, for example. Itu develop. But action research will have a different purpose compared to developmental research. Action research, for example, the main purpose is to change the problem. Riset itu dia tujuannya ada. I will give one example how to action research in class. Familiar with the basic concept of classroom research, or maybe participatory action research. So the main action research is to change these situations. Once the teacher teach in a class and then find in learnings among the student, for example, and then the teacher try to gather the data, and inform the learning process, and its teacher try to analyze what is the main problem of the process in the class, what is the from the problem. Formulate an intervention and then okay, I'm sorry for the technical problems. The Wi-Fi is not so fast in my office, so I need to share again the screen. Okay. Okay. Can you see my screen now? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Okay, thank you. I will continue my presentation about an example. Satu contoh tadi itu ya. Jadi kalau guru dia ketemu masalah di apa namanya itu di kelasnya, diambil data, dianalisis, terus kemudian dia memformulasikan ide gagasan, and then try to what is this to conduct the formulation, the strategy in order to overcome or to handle the problem. We can call it as an action research. So the action research will have a different purpose compared to developmental research, compared to evaluative research. Jadi memang beda itu. Jadi harus ada apa namanya perbedaan. And then the fourth basic criteria of scientific knowledge is scientific product. Jadi yang keempat itu adalah produk ilmiah. Jadi ilmu pendidikan, maka dia harus punya objek yang jelas. Dia harus memegang kebenaran ilmiah yang jelas. Apapun yang mau dipegang ya, mau empirisme, mau fenomenologi, positivisme, critical standpoint, macam-macam itu. Yang ketiga harus punya metode yang jelas, kualitatif, kuanti, riset pengembangan, macam-macam. Yang keempat, kalau kita mau ambil contoh ilmu pendidikan dalam mata kuliah ini, maka harus punya produk yang jelas gitu ya. The first project of science is theory. Nah, itu sih produk yang utama itu seringkali disebut teori. Nah,
Kalau bidang ilmu, kalau sampai ada bidang ilmu dia nggak menghasilkan teori, nah maka kita patut mempertanyakan, jangan-jangan dia tidak sebagai bidang ilmu gitu ya, atau belum memenuhi syarat sebagai bidang ilmu, dan itu hanya sekedar klaim saja. Nah, teorinya apa? Nah, teori ini kan harus berdasarkan pada scientific method yang di atas, harus berdasarkan pada riset. Dan kemudian riset harus berdasarkan pada scientific truth, kebenaran ilmiah, dan harus ada objeknya yang jelas gitu ya. For example, in education, we know many theories in education. So, for example, behaviorism atau behavioristic, teori behavioristic dalam pendidikan. We know humanistic theory of learning, for example. We know cognitive theories of learning. What is it? And then connectivism in education, constructivism. Jadi banyak kalau kita mau bicara soal teori. Uh, The other product of science in education, for example, we can call it as definitions. Nah, definition itu banyak juga. Uh, Curriculum, for example. What is the basic definition of curriculum? This is the one example of scientific product in education. What is the definition of good quality, good learning quality? What is the best or the correct or appropriate definition of teacher? Jadi apa sih definisi guru apa sih gitu ya? Jadi itu hasil dari kajian ini. Kemudian konsep, konsep, konsep. Apa sih konsep dari em, apa namanya early childhood education gitu ya misalnya? Apa sih konsepnya? Konsepnya eh, konsep apa namanya student centered, for example. What is the main concept of student centered? Terus kemudian dilanjut, what is the main principles of student centered in early childhood education? Jadi ini produknya ada teori, ada definisi, ada konsep, prinsip, kemudian metodologis, kemudian yang terakhir adalah eh, teknologi. Nah ini produk-produk dari ilmu ilmu pendidikan. Oke, sebentar. Okay, do you have any question before we continue to the next slide? Okay. Um, we will go to the next slides. Okay, education as applied science. Okay, education as applied science. Education as applied science, and we can classify education as applied science. Applied science itu artinya kalau dalam bahasa kita itu ilmu terapan, ilmu terapan. Because education applies other products of science for the sake of education. Karena pendidikan itu menerapkan produk-produk dari ilmu yang lain untuk tujuan pendidikan, gitu ya. Maka bisa kita sebut sebagai applied science. Nah, walaupun pendidikan nggak cuma bisa disebut sebagai ilmu terapan ya, tapi disebut sebagai field of study, study juga bisa gitu ya. Nah, sekarang kita coba sebut sebagai applied science, sebagai ilmu terapan. Bukan pure science. Kalau pure science ilmu murni ya ini kayak gini. Psychology is pure science, sociology is pure science, history is pure science. Tapi kalau misal digabung psychology of education, nah, itu nggak pure science. Tapi kalau psychology is pure science. Psychology pure science atau ilmu murni. Tapi kalau psychology of education maka menjadi nggak murni lagi karena sociology already being developed for educational purposes itu. Kemudian muncul sociology of education. History itu ya, history sejarah itu ya. Murni itu umum itu ya. But history of education itu, history of curriculum, history of higher education. Maka dia menjadi spesifik, dia nggak tidak ilmu murni lagi tapi untuk kepentingan tertentu. Nah, ini sama ya. Jadi pendidikan bisa kita maknai sebagai applied science, as an applied science, sebagai satu bidang ilmu terapan, because it applies other products of science for the sake of education. Untuk kepentingan, for the sake of education, untuk kepentingan pendidikan. Misalnya psychology. Uh, in education, when you act as teachers and you try to understand
the cognitive development of your student. For example, if you want to know what is it the mental maturity of your students, the psychological maturity of your student, as well as their cognitive level, you will need psychology to best understand about the student development, um, about adolescent development, about the teenager and young adult development psychologically. Jadi kalau mau jadi guru yang baik itu kan mesti paham perkembangan kognitif gitu ya, mental, matangan mental, mental maturity, macam-macam itu. Nah, itu psikologi. Psikologi itu dia berkontribusi untuk memberikan pemahaman itu. Maka sebenarnya ilmu pendidikan itu menerapkan teori-teori psikologi gitu ya. Jadi konsep dasarnya itu. Mengapa pendidikan disebut sebagai applied science? Karena menerapkan teori-teori psikologi atau menerapkan metode-metode yang memang dikembangkan oleh psikologi untuk bisa mengetahui lebih lanjut tentang siswa dan seterusnya gitu. Oke, yang kedua misalnya sosiologi. Sosiologi juga sama gitu ya. Jadi if you wanna be a teacher and then try to improve your school to be best suited with the local needs, try to contextualize the national curriculum and give some additional values come from the specific values from your school. For example, if you come from what is it the private school, then sociology is quite important. The endeavor of the local government, for example, when they try to formulate a local content curriculum or muatan lokal, sociology will give insight, especially about the varieties and the richness of the local values, local tradition, local cultures, and then try to analyze what is the most appropriate um, excellence, local excellence that we can integrate into local content curriculum. Jadi kalau mau membuat kurikulum muatan lokal, misalnya, maka sosiologi itu dia akan kasih tools ya, kasih perangkat, kasih informasi begitu ya terkait konteks sosial gitu ya, social differences gitu, keragaman sosial, social stratification, social transformation, social conflicts bahkan. Kemudian kita bisa try to analyze and then try to what is it? Try to integrate all of this information from the sociological point of view into local content curriculum. Nah, itu bisa membuat kurikulum muatan lokal itu based on the fact, information, and data that we can gather from a sociological point of view. History still also have the same position with sociology and psychology because we can use history. Uh, we can use historical information, historical fact, historical data um, as the main consideration. For example, if we want to produce a new policy uh, from the past political action, from the past experience, for example. Now, for example, when the government under the Nadiem Makarim administration as a Minister of Education and Culture and try to enact a new curriculum, we call it the commercial curriculum. A good curriculum should be based on the previous history about the previous curriculum. For example, we need to evaluate the previous curriculum of 2013. We need to know um, the strength and the weakness of the 2004 and 2006 national curriculum, and so on and so on. And when we don't use the overall concept of the past curriculum and only try to adapt the most possible part of the past curriculum into our new curriculum. We call it the commercial curriculum. Jadi kalau tanpa informasi sejarah, mungkin ya akhirnya bisa kurikulum kita yang sekarang ini tidak based on apa ya, nggak belajar dari sejarah ya. We don't learn from history. Sometimes we will make a big mistake if we don't learn from history. And the very meaningful what is it? So the meaningful teaching of history is that we can get inspiration from history. We know the weakness from the past or the previous government policy that will possibly cause several
detrimental effect or negative impact in education. So we will never do again the previous policy. We will make the new one with a different direction, with a different what is it, the basis of philosophy. Manajemen, nah manajemen juga sama ya. Manajemen itu manajemen sebenarnya ini ilmu terapan, ilmu terapan. Ya, manajemen is applied science. Jadi ilmu manajemen itu nggak murni. Kenapa? Karena dia pasti menerapkan dari apa? Dari sosiologi, dari ini macam-macam. But we also use management. Jadi ilmu pendidikan ini juga nggak hanya apa namanya menerapkan produk ilmu murni, tapi juga ilmu terapan yang lain. Nah, I will give an example how to use management, especially to improve the learning quality in our national education system. We need a good understanding about the management theory if you want to govern. If you want to govern, how to arrange a very wide range of national education system. Nah, jadi kalau nggak diatur ya tanpa ilmu manajemen, without the good concept and theories of management, I think we will lose some part of our national education system. Dan mungkin akan kehilangan beberapa bagian sistem pendidikan nasional kita, nggak akan tercover itu kalau kita nggak punya teori pendidikan, teori manajemen yang bisa dipakai untuk ngelola itu. Nah, itu kemudian kita bisa muncul teori-teori manajemen. Itu dalam konteks makro. Dalam konteks makro. We have a macro system of education and then we have a micro system of education. Macro system of education consists of the national policy. Kebijakan nasional itu makro. The international interest, kepentingan internasional, globalization, the differences in geographic areas in Indonesia. We have a very wide range of area in Indonesia. Not only the people who live in Java Island, but also outside the Java Island. People who lived in remote area that it is always challenging, and we try to go there with a very poor, what is it, the poor quality of land, transportations, infrastructure, and so on and so on. But we also have what we call as a micro system of education. Nah, kalau mikro, pendidikan sebagai dalam skala mikro ya, kita bedakan dengan skala makro terkait globalisasi, kebijakan pemerintah Indonesia gitu ya, regional area of education itu kayak di Asia Tenggara macam-macam gitu ya. Tapi kalau mikro itu kaitannya sama wilayah apa namanya? Sekolah sampai ke ruang kelas. Nah, itu the micro system of education. Macro system of education covers the national interest, international globalization, regional area, like in Southeast Asia, when we talk about comparative study of education, where we try to compare our national education system with the Malaysia, with the Malaya, with the Brunei, with Thailand education system, with Timor-Leste education system, with the Singapore education system. We will talk about the macro system of education. Micro system relates to the system that works in schools. Jadi guru gitu ya, kepala sekolah try to govern the school how to be a good school with a good leadership, for example. We can classify it into a micro system of education. Nah, itu butuh manajemen tuh kayak gitu. Dia akan kasih apa namanya, general overview of education. What kind of the part of national education system that we will try to manage? Macro system of education or maybe just the micro system of education. The fifth, economics. Why economics is important? Because economics, we can use economics what is to consider about the basic relation of education and economic sector. The Indonesian government, like we can see from the past history, especially when the new order baru,
that put education, that positive education as the mind, what's it, the mind driving um, force to boost the economic sector. Until now, we still see how our government always put and posits the education as the main driving force to boost the economic growth, the economic equality, the to reduce the number of unemployment, and to combat with the global um, what is it, competitors, and so on and so on. Jadi pemerintah sejak Orde Baru gitu ya, itu selalu menempatkan pendidikan sebagai the primary force or the main driving force to push the economic sector. Jadi selalu menempatkan pendidikan itu sebagai motor penggerak utama untuk boosting the economic sector ya, meningkatkan sektor ekonomi gitu ya, mendorong pertumbuhan ekonomi gitu ya, dan macam-macam gitu ya. Nah, itu jadi penting. Nah, with that good understanding about the close relation between education and economic sector, we will never have a good understanding about how the existing curriculum should support the student to have a good skills when they graduate from the school, graduate from our university, and then go to the marketplace. Nggak bisa, kurikulum nggak bisa punya gambaran yang tepat skill apa, pengetahuan apa, kalau nggak kemudian dia ambil data itu dari economic sector. Karena the main purpose, one of the main purpose when we try to establish a good national education system is not only to make the students smart, but also to produce skilled workers. Tapi juga menghasilkan tenaga kerja gitu ya. Jadi nggak cuma orang pintar, tapi tenaga kerja. Tapi nanti kita juga bisa lihat, sociologically, the main purpose of education is also to preserve values, culture, traditions, national interest. Nah, pasti begitu. Pemerintah sudah diskusi itu. Nah, eh, termasuk juga what is it, the benefit of economic in education, and we will if we try to apply the economic theory in education, is how to help us if we want to build a good school. It will economy will make us more understand about how to make a business plan, for example, for a school. How to make a business plan for a school. How to what is it, to decide the proper budget for the teacher, how to uh, for example, to calculate and to reckon about the possible rate of salary for the teacher, about daily or maybe monthly expense of the school, for example, and so on and so on. So economics as a science, as a practice, is very important for educations. So the basic concept education as applied science means that education borrows, not only borrows, but applies many theories, methodologies, and technology from many science and field of studies, not only from pure science like psychology, sociology, history, and economic, but also from what is it, other applied sciences like management, for example. Okay. And then, okay, it is the structure of scientific knowledge. It is the structure of scientific knowledge. Nah, ini disebut sebagai struktur ilmu pengetahuan. Atau kalau dalam konteks mata kuliah kita ya, struktur ilmu pendidikan. Itu the structure of education science. Nah, yang pertama, object of knowledge. Objek dari ilmunya apa itu kalau di pendidikan? Maka bisa kita katakan kalau di ilmu pendidikan itu, the object of education as science is human learning, atau manusia yang belajar. Jadi objek yang utama kalau di pendidikan itu sebenarnya adalah manusia yang belajar. Kalau di psikologi, maka objeknya manusia dilihat dari sisi psike, dari sisi jiwanya. Oke, itu ya. Nah, kemudian di bawahnya itu ada scientific truth yang kemudian diderivasi, ditranslasi menjadi ini kan scientific truth.
Oh ini salah, ini sebenarnya bukan scientific truth, scientific method. Ya, nanti ganti scientific method. Nah, ini scientific product. Scientific truth, knowledge paradigm, tadi ya, ada empiricism, ada phenomenology, ada macam-macam. Terus kemudian ini masuk sini. Ini prinsipnya dia dipakai untuk mengembangkan ilmu pengetahuan, ini dipakai untuk menghasilkan ini metode-metode ini ilmiah, maka dia kemudian menghasilkan ini. Nah, ini yang paling penting. Yang paling penting itu ini, kalau nanti Anda sudah di level lebih advance, atau nanti Anda belajar tentang human learning, berarti nanti lebih banyak membaca tentang the philosophy of human being, filsafat manusia. Eh, Filsafat manusia, the nature of human, what is human, what is the purpose of human creation. Pasti tujuan penciptaan manusia itu. What is the ultimate goal of human? What is the ultimate goal of your life? What is your passion? Macam-macam lah itu kalau filsafat manusia itu ya. Nah, itu kemudian dia pendidikan itu apa sebenarnya kalau kemudian orang itu punya apa sih, the primary, the dream, punya impian, punya cita-cita. Entah apa, dia to support or to fulfill or to help human needs. Intinya kan itu sebenarnya. Maka uh, we will have varieties of atau practice of education. Nah, nanti kita bisa lihat ini. Teorinya apa sih pendidikan? Nah, banyak. Definisinya apa? Misalnya kayak kurikulum ini. Definisi kurikulum, terus konsep, misalnya konsep teacher centered and student centered. What is the main differences between teacher and centered and student centered? Nah, itu konsep. Two different concept. Nah, eh, we will see how these two different concept, teacher centered of learning and student centered of learning. Belajarnya yang berbasis guru, berpusat pada guru, yang berpusat pada siswa. How we can have these two what is it, two different concepts to answer the same question, how to best support our student learn. Pertanyaannya kan sama sebenarnya itu, bagaimana bisa membantu siswa kita belajar lebih baik gitu ya. Tapi jawabannya ada dua itu ya. Dari satu teacher center dan satunya kemudian student center. Nah, ada dua ini karena dia based on two different scientific truth, kebenaran yang nggak sama, perspektif itu. Nah, itu. Jadi kalau nggak kuat di scientific truth, kebenaran ilmiah itu, maka mungkin akan bingung loh, yang benar yang mana gitu. And we can confirm that both of the concepts um, have their own truth. Ya, itu punya kebenarannya masing-masing. Ya, gitu ya. Kemudian prinsip itu ada banyak student center itu kalau di derivasi prinsipnya ada banyak. Prinsip student center misalnya uh, si aktif. Prinsip teacher center, mesti kuat di otoritas gurunya, saya begitu ya. Dan itu sama-sama benar, gitu ya, sama-sama benar. Oke. Metodologi, teknologi sama nanti bisa dilihat. Nah, ini satu contoh. Ini apa namanya produk ilmu pendidikan. Ada behaviorism, kemudian cognitivism, constructivism, connectivism, gitu ya, ada banyak hal. Oke, gitu ya. Oke, I think this is the end of my short presentation. Not too short actually, because now it's 10:12 p.m. And if you have a question, please raise up your hand and then try to ask a question. I try to answer your questions. Ini jadi silahkan kalau ada yang mau ditanyakan, bisa raise up your hand, bisa angkat tangan. Angkat tangan bukan tanda menyerah ya, tanda untuk mau belajar gitu ya. Oke, silahkan. And I will try to answer the questions. Oke, silahkan. Hmm, I see some of you smile. I see some of you confused.
The silent majority will decide something. I see different backgrounds from your Zoom meeting. Some student in a very comfortable place in what is it there? Yes, like in oh, okay. Some students just try to hide their face. That's right. It is not what is it? It's an obligation for you to show your face in my class. Jadi kalau di kelas saya itu saya nggak mewajibkan harus apa namanya buka wajahnya semua itu biar kelihatan. Oh ini dengerin bener. Gitu. Enggak, kalau saya enggak. Tuh. Tapi bukti dari Anda belajar adalah Anda bisa mengerjakan tugas. Nah itu, bisa mengerjakan tugas. Saya bisa lihat Anda hadir itu bukti hadir. Eh, Sama halnya Anda mungkin pernah dengar dari seorang yang kontroversial ya, siapa namanya Rocky Gerung itu. Anda punya ijazah itu tanda Anda pernah sekolah. Kadang itu bukan tanda Anda pinter, itu bukan. Ya, pinter dilihat dari mana? Ya dia bisa problem solving, dia bisa apa buat sesuatu. Oke, kalau nggak ada, so I will um, end our meeting today. They give some what is it, a short summary. Uh, After in the previous meeting, we know the nature of human being that humans being needs education, not only to meet the basic needs of humans being, but also how to thrive and build strong and excellent civilizations, to control the basic instinct of human and to educate the humans, how to bring human to be fully human only through a good education system. We also learn about the nature of education, a social institution, as a system, as a field of studies or science or discipline, and also education as a practical has a practical dimensions. And now today we talk about the scientific status of education, and then I will confidently say that education is science, education is a field of studies because education already meet the basic criteria of scientific knowledge. First, education has an object of study, that is a human learning. Education holds several theories of truth from empiricism, phenomenology, and then interpretive theory, critical theory, and educations. And then not only have a clear object of study, not only have a clear or a strong theory of truth, but also have methodologies. Education have methodologies that you can use, quantitative methodologies, qualitative methodology, action research, developmental research, to evaluative research. And then education already produce many theories in education, learning theories, education theories, also the basic concepts in education, principles, education methodologies, and also technology. So I think this is a very important thing that if you want to know better about the scientific status of education. Jadi pendidikan itu bisa kita klaim, bisa kita pahami sebagai ilmu karena dia memenuhi 4 kriteria dasar sebagai ilmu pengetahuan. Satu, objeknya jelas, yaitu manusia yang belajar. Kalau manusia dilihat dari jiwanya itu psikologi, manusia dilihat dari interaksi dia dengan orang lain, dia membangun peradaban itu sosiologi, manusia dilihat dari keinginannya untuk berkuasa itu politik, itu ilmu politik, manusia dilihat dari keinginannya dia untuk survive, bertahan hidup, itu ilmu ekonomi, nah gitu ya. Tapi kalau manusia yang belajar itu ilmu pendidikan. Yang kedua, pendidikan punya teori kebenaran, mulai dari empirisme, mulai dari fenomenologi, bahkan teori kritis itu dipakai. Nah, itu jadi pegangan untuk menghasilkan produk pendidikan berupa teori-teori. Yang ketiga, pendidikan itu juga dalam mengembangkannya dia pasti pakai metodologi ilmiah.
Ada kuantitatif, kualitatif, penelitian pengembangan, penelitian tindakan, penelitian evaluasi itu dipakai. Dan yang keempat, pendidikan jelas dia buktinya dia punya teori, dia menghasilkan teori, dia menghasilkan konsep, menghasilkan prinsip, dia punya metodologi, dia bahkan menghasilkan teknologi. Nah, itu kita bisa bilang bahwa education is science, education is a field of studies, and education is a academic discipline. Okay, that's all that I can say. So see you next week for a better in a better situation. I don't know, maybe we still use our Zoom meeting, or maybe if possible, we will go to our physical class in Faculty of Mathematics and Science. Okay. Okay. Good afternoon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Okay, thank Salam. you. Thank you, sir. You're Thank welcome. you, sir.